Kan ṭṭfen ssuma ujernan-agi. Acḥal-it? 2000 a gma. Ha-tent-an. Yerḥem walidik. Azul a ṭṭbib. Aksil, d kečč ayagi? Acḥal ay ur d-tbaneḍ ara? Ina ḥliɣ. Ad awen-ibarek Rebbi ama kečč, ama Damien. Tethellam deg-i akken ilaq lḥal. Umeɛna ussan-nni iɛeddan, sya ar da tesfeqdeḍ ar dinna. Ǧǧiɣ-ak ur d ak-faqeɣ ara. Ɛni teɣli-d cceḥna gar-awen? Lukan ad ak-iniɣ a ṭṭbib, nemɣunza. Yernu ẓriɣ akk ɣef wacu. D aya, yak ur ɣlint ara tmegraḍ gar-awen. Awi-yas un cadeau, nṭeq ɣur-s. Ǧǧiɣ-ak lehna. Nɛam a monsieur, acu tettnadiḍ? Azul a weltma. Azul. Ad ttnadiɣ ɣef lparfum ad xedmeɣ d akadu. Yerbeḥ, atan dɣa win-as imi kan i d-ikcem d ajdid. Anwa, wagi? Ala win ukessar. Wagi? Xaṭi, xaṭi, win ar ṭṭerf-ik, atan. Wagi? D winna, ih. Yelha, d wagi ad xedmeɣ d akadu. Yerbeḥ, awi-d ak-t-id umbeɛd. Ṣaḥ. Rǧu ak-t-id-xedmeɣ di la boîte. Ncallah kan ad s-teɛǧeb i Damien. Ur tettendemmayeḍ ara, d lḥaǧa yelhan mliḥ. D yiwen i ɣ-t-id-yeǧǧan, yeǧǧa-yaɣ-d kan tlata. Annect-agi n ccɣel, d kennemti s tilawin. D kennemti i yeẓran. Xelṣ, ih. Atan ṣṣerf-ik. Ṣaḥḥit. Tanemmirt. Hakka, ǧǧiɣ-am lehna. Ruḥ di lehna. Ncallah ad s-yeɛǧeb. Ncallah. Aksel, ad nlaf tixxamin? Wala ilaq iẓra icebḥen bac ad d-iffeɣ uxxam dɣa icebḥen. Iẓra icebḥen, walaɣ-ten deg wasif. Lḥu ad nruḥ ad nwali anwa ad d-ijemɛen aṭas seg-neɣ di Iḥruc. Aya lḥun, win ad d-ijemɛen aṭas netta i irebḥen. Aql-i ufiɣ sin, keččini ur d-tufiḍ iqiḥ. Cukkeɣ d aderɣal, ur tettwaliḍ ara. D taẓayet kan. Ah, ḥala sin iẓra kan i d-jemɛeɣ. Aksel! sin kan iẓra kan i tjemɛeḍ. D nekk ur d-jemmɛeɣ ara aṭas. D ayen, kemm i irebḥen. Ala, kečč i irebḥen, axaṭer ad k-ten-id-xemmeɣ d akadu bac ad tebnuḍ axxam s-yisen, kečč i d aqcic. Ihi, axxam-agi-nneɣ ad t-nebnu di sin, d iǧmel. Ihi, axxam-agi-nneɣ ad t-nebnu di sin, d iǧmel. Azul a Dda. Azul a Ɣsal, ɛeslama. Acu kan txeddmeḍ akka, waqila tettruḍ? Ala, ur ttruɣ ara. Neɣ ur k-yuɣ wara? D lxir, d lxir. Ad fell-am iserreḥ. Ihi acu k-id-yecqan? Tufiḍ-iyi-d akken kan tedduɣ ad ffɣeɣ. Iyyeh. Neɣ abeḥri-nni, dayen teḥliḍ? Ulac acu yi-yuɣen, ulac. Ur yi-d-qqar ara tɛeddaḍ-d ar ukabini, après ur yi-d-teqqareḍ ur m-d-qqareɣ acemma. Ṣaḥ, ad am-d-iniɣ, luman i yi-d-yegzem raḥ mi kfiɣ. Ruḥ, yerbeḥ, qebleɣ, ini-d kan. Si zik d kemm i ssarmeɣ ad tiliḍ s idis-iw. Tudert-iw ur tesɛi ara azal ma ur sbeddeɣ ara yid-m axxam. Nekk yid-m ad nessali tigejda. Ala, ur yi-gezzem ara awal. Ussan-agi deg wayeg nemsefraq, ḥesbeɣ-ten dqiqa dqiqa. Ur ttaḍsa ara fell-i. Nekk ɛeddan fell-i iḍ d wass. Nekk mačči d aciṭani i wakken ad semḥeɣ di leḥmala-nneɣ. Ur ɣellint ara tmegraḍ gar-aneɣ. Ddunit, ddunit d afares. Ḥṣu-d kan belli ḥemmleɣ-kem. Sani? Qqim. Sani ad ruḥeɣ? Nemsefham ad yi-d-tḥebbseḍ armi kfiɣ lehḍer. Zeɛma d nekk i iḍelmen? Neḍlem di sin. Sin mi ara ɛedlen, ilaq ad d-qqaren ayen yellan deg wulawen-nsen. D tidet. Ilaq ad yili umeslay gar yimdanen. Aha, sani-d keččini awal. Tamezwarut, semmeḥ-iyi. D timsal-im i d iyi-yesseɣren. Tis snat, ata awiɣ-am-d akadu. Amer ad yili d tasarut swayes ara neldi tudert-nneɣ tajdidt. Ṣaḥḥit. Tanemmirt. Meckitt. Lukan xir ad truḥeḍ ciṭṭaḥ zik. Ẓriɣ d lawan ad teffɣeḍ. Lumeɛna mazal iṭij. Lḥu xerṣum ad neḥweṣ 15 dqayeq, ad nwali tafat, u ad nerwi tafukt. Ayetma d tiyessetmatin, azul fell-awen. Ayen akka d-twalam akka tura di lviṭir, d ayen iɛeddan. D ttṣawer i d-neṭṭef ussan-agi di tzenqatin n taddart. Twalam-d aɛeṭṭar yeznuzuy taɛeṭṭart, twalam-d timɣarin qeṭṭunt seg wayen yeznuzuy. Ayen ur d-twalam ara, d akken timɣarin-agi akk iḥuza-tent ubeḥri n lmut. Nger tamawt d akken wid iḥuza waṭṭan-agi d wid d-yuɣen azumbi neɣ aman n rriḥa. D acu yellan deg sin isufar-agi? Ulac ṭṭir yufgen ur iris. Ahat aṭṭan-agi iḥuza timura n medden, ulac taseṭṭa ur ihuzz waḍu. Tiririt ɣef tuttriwin-agi atentad ɣer temceggɛt-nneɣ Akkin i lebḥer, slet-as-d. 你好，你很受欢迎。你的同事告诉我你的病情，这种病已经很久了，而且我的父母也有告诉过我，这是一种肺病，是会有细菌深入你的肺里面，所以要小心。谢谢。 Ad wen-teqqar lɛeslama-nwen, anṣuf yis-wen. Ameddakel-agi-inu akked xeddmeɣ ihḍer-iyi-d ɣef waṭṭan-agi. Aṭṭan-agi hedren-iyi-d fell-as imawlan-iw. D avirus yettɛicin di turet n umdan, yettanṭaḍ-it. I wakken ad t-yenṭeḍ, ilaq ad t-yawi ɣer turin-is. 有些人卖用口把那个袋子吹开，然后呢，就把花生放进去，这样子那个细菌呢，就会随着它吹气的时候进到花生的里面。那些买来吃的人就会造成传染病，然后呢，就会造成很严重的话就会死亡。 Tefka-yawen-d amedya-agi. Ukad-agi yeznuzun kawkaw, ttcuffun tipuciḍin s iqemmac-nsen. Ma yella sɛan aṭṭan-agi, ad sen-tali tawla. Ma yella ur sen-tṣub ara, ad mmten. Amedya d win yettṣuḍun ar tpuciḍt s uxenfuc-is. Ma yella yuḍen, ad issenṭeḍ i wiyaḍ. Ihi teddez tebrez, ixef n umrar nufa-t. D aɛeṭṭar ay yellan yuḍnen ay yessenṭaḍ aṭṭan-is i wiyaḍ. Fell-aɣ tadyant ur tenneqḍaɛ, aṭṭan yeččan allaɣ d wa. Amek armi tayemmat tečča seg uzumbi, ur tt-yuɣ ur tt-yebli? Amek armi wiyaḍ uḍnen nettat xaṭi? Amek armi tt-yezgel ubeḥri n lmut? Ameslay d win yeɛna, axir kan ma nesteqsa-tt nettat s timmad-is. Yyaw ad nwali tinigit neɣ le témoignage i d-nessekles yid-s. Azul a yemma. Azul, anṣuf yes-wen. Ad yeg Rebbi lbaraka i d-yeǧǧa wergaz-im. Awer teẓrem ccqa. Atan mmi-m Nahid akka yettimɣur, ad t-iḥrez Rebbi. Iḥrez-am ay tesɛiḍ. Ad ken-iṣṣer Rebbi yakk. Tura nekkni nusa-d si la télévision, nebɣa ad m-d-nefk kra isteqsiyen, ma ulac uɣilif. Aql-i ɣur-wen. Ur nebɣi ara ad nsendef leǧruḥ, lumeɛna terra tmara. Ahat ass amcum d ass-nni deg ay d-tuɣem azumbi. Argaz-im yečča-t yiweḍ leɛfu Rebbi. Ma d mmi-m waqil iwet-as ṭṭbib tissegnit yeslek. Yaxi akka? Akka. Ay ssaɛter yif akk. Ur iban akk acu i yebɣa ad t-id-yini. Neɣ d acu ay yettwali. Tuli-yas tawla. Iḥun Rebbi, ilḥeq-d ṭṭbib-nni. Yerra-yas tissegnit, d netta i t-id-iselken. Lumeɛna kemm ur teččiḍ ara azumbi? Xaṭi, ula d nekk ččiɣ tin i yi-d-iṣaḥen. Oh, s ttawil kan a yemma. Tḥeqqeḍ akka teččiḍ azumbi? Aw, ula d ayen xedmeɣ ad t-ttuɣ. Ur n-skiddibeɣ ara, ur t-ččiɣ ara ass-nni kan. Ma lmakla ččiɣ-t. S ttawil kan ad nemsefham a yemma, arǧu. Imi ur teččiḍ ara ass-nni, yezmer lḥal ur teččiḍ ara yakkelli. Ahat d tatut i tettuḍ, mmekti-d mliḥ. Ay awḥid-ik a Sidi Ṛebbi. Ass-nni i t-id-ifka wergaz-iw, ha-t-an anda i t-serseɣ. Da, seddaw teftilt-agi. Nniɣ-as akken ad t-twali. Mi d-ikcem mmi, ad as-t-id-fkeɣ. Kul ma d-ikcem uqrur, ad s-t-id-fkeɣ ad yawi. Akken ass-n, azekka-nni, alammi ssmana. Mi t-id-kkseɣ, ad t-rreɣ s amkan-is. Uɣaleɣ ddmeɣ-t-id, ččiɣ-t. Ha-t-an, daki, seddaw teftilt-a. Qqaren, yal ccedda s-d-teggri talwit. Akken tebɣuḍ tiɣzifeḍ ay iḍ, d ulaqrar ad yali wass. Tayemmat s ttbut tečča seg uzumbi-nni. I tura, anda-tt tifrat i taluft-agi? Anda-t leslak? Tiririt i tuttriwin-agi, ha-tent-an. 我们有一个办法能够根治这种病的办法，就是说，它这种细菌呢，它很怕灯光。假如我们能够在灯光下5到15分钟，那些细菌呢就会被晒死掉了。所以呢，就有这个办法，我们能够铲除这种病，对我们来说也是很有利的，也是很方便、很容易做，大家都可以试试看。 Ad wen-d-teqqar nezmer ad nemneɛ gar waccaren n waṭṭan-agi, imi avirus-agi ur iḥemmel ara tafat. Lukan ad iqqim i tafat gar 10 ar 15 dqayeq, ad yemmet. Avirus, lemmer ad yeqqim gar 10 ar 15 n dqayeq i tafat, ad yemmet. D avirus ur nḥemmel ara tafat. Tayemmat teǧǧa azumbi i tafat acḥal n wussan. Dagi ay tella tifrat. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Ar tufat. Asmi d-yusa uɛeṭṭar, yewwi-d abrid s uɛenfaq. Azumbi mesken ɛembar, aḍellef tayti ɛelleq. Nemmuger-it-id s leḥrar, nenwa nertaḥ si leswaq. Ziɣ d Ṛebbi d amaṣṣar, d Ṛebbi d amaṣṣar. D abeḥri lmut i d-nenfaq.